Cyn mynd i Michigan i'r gemau byd, mae'n rhaid i fi a gweddill tîm GB gael sesiwn o hyfforddiant a briffio. Mae'r gyfres wedi bod yn siwrne ysbrydoliedig fawr i mi, a dwi wedi dysgu llwyth o bethau amdano fi fy hun ac am pobl efo anableddau gwahanol a agweddau y cyhoedd hefyd. Mae'r gair gwerthfawrogi wedi hitio fi'n yn fawr iawn a mae hynna wedi aros efo fi yng nghalon i hefyd. Dydw i ddim isio cymryd bywyd fi yn ganiataol o gwbl. A y pethau dwi hefo, dwi'n diolchgar iawn am y car, mae gen i fi annibyniaeth, dwi'n gallu mynd o le i le ar ben fy hun, a dwi'n gwerthfawrogi hynna yn fawr iawn. A mi o'n i yn gwerthfawrogi hynna cyn mynd ar y taith yma, ond mae hynna wedi tyfu, a dyna pam dwi fel person wedi tyfu yn hynna hefyd. Pan nes i gychwyn ar y daith fawr yma, o'n i'n gobeithio dysgu am 6 cyflwr, ond dwi wedi dysgu am 6 person, a dyna be di'r neges dwi eisiau cael allan yna. Mae rhaid i chi gweld y person a nid y cyflwr.